Ito ang tubig na pwedeng inumin. Wow, kumukulo haning. Wow. Pwede no? Ayan, pwede yan siyang anuhin, igamot mga kaibigan. Nilagay ko lang sa ano ko. Sa gusto ko mawala yung itim. Haning, haning. Help my. Jawel. O ayan, o kumukulo. Ayan, ilagay ko sa ano ko sa tuhod ko. Help my. Come no. Ja, zoen. Na, okay. Wat ga je? Okay. Kasi ilagyan ko ng ano yung tuhod ko. Pas nu på, det ikke er blød dernede. Ay. Den kører ikke, gør den det? Yo. Ay, ano. Yeah. Hugas. Wow, cool. Yeah. Yo, di blul. Yeah. Oh. Huh? Yeah. Stuck ka na eh. Wow, cold.